Miren mis amigos, el día de hoy me vengo a hacer un trotecito a lo bien para sacar las malas vibras, para mantenerse en forma. Miren, desde acá venimos y para allá subimos, pila ahí. Y bueno, ahí seguimos con la travesía. Les comento que recién me estoy poniendo en onda desde el año pasado. Me he salido a trotar y como que me cogió un poco de nuevo. Pero ahí vamos. Y seguimos trotando. Por aquí nos vamos a llegar a una chorrera para bajar el calor con un buen chapuzón. Y aquí tenemos este río vacancísimo por donde estamos circulando, así que llegamos al objetivo donde tenemos que pegarnos una buena ducha. Miren esta belleza, ve, por ahí continúa el videito, miren nomás, para hacerse una terapia aquí, vacancísimo. Miren mis amigos, ahí queda ese puentecito por donde baja el río para pegarse una terapia ahí vacancísima y sigue de largo para abajo el río. Bueno mis amigos, yo también como buen ecuatoriano por un mejor país, por una sola guarda, un solo Ecuador, voy a pagar mis eventos de 5 millones de pesos. Yo voy a hacer 10 porque hay que irme subiendo la dosis. De aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ¡Ecuador! Bueno mis amigos, seguimos avanzando, miren, venimos caminando. Y ya por acá, muy cerquita está el objetivo final donde vamos, a pegarnos un chapuzón. Así que sigan acompañando. Miren por aquí, harta vegetación, pastizales, elegante como para un trotecito. Para el cuerpo, para el alma, para el espíritu. Y bueno mis amigos, hemos llegado al objetivo, a pegarnos un bañito en esta chorrera, miren ahí. Ahí está, hasta la otra. Bueno, siempre hemos venido y hoy una vez más venimos. Pegarnos un baño ahí. Así que vámonos acercando, medio con cuidado, porque aquí es medio resbaloso. Y ahí está. Vean. Pegarnos una ducha a lo bien. Allá está la otra chorrera y ahí el personal pegándose ya su chapuzón. Seguimos la aventura, continuamos. Mire ahí, y ahí estamos ya listos para pegarnos el chapuzón. Vea, belleza, belleza, belleza. Y ahí vamos. Hey amigos, seguimos. Vamos a tirar el agua aquí. Vamos a tirar el agua.
Luego, vamos a lo bien ahí. Vamos a echar un brazo ahí. Bien amigos, ¿cómo estamos? Empezamos este día. Estamos diciendo, está un poco bacano. Vamos pegándonos una nadadita. Ah.